Bamos a ampeçar hoije ua série de filmitos subre la lhéngua mirandesa. Cumo muitos de bós sabreis, an Portugal hai dues lhénguas, l portués i l mirandés. Anquanto l portués ye ua lhéngua d'ámbito nacional, l mirandés ye ua lhéngua regional, falada subretodo no concelho de Miranda de Douro i Bumiouso. Mas las dues son tan antigas ua cumo la outra. Fórman-se a partir de l latin, yá antes de la nacionalidade. Bamos a falar de bárias questones, quer subre la lhéngua i la cultura mirandesa, i tamien de bárias questones ligadas a la tierra de Miranda. Será assi ua spécie de perguntas i respuostas, siempre an formato pequenho, que agora stá mui na moda de utilizar nas redes sociales. I cumo l mirandés ye ua lhéngua probe, pequerrica, nun hai nada melhor que las redes sociales pa la sparbar i pa la dar a conhecer. Querie ampeçar cun un puema que miu armano Amadeu Ferreira screbiu cul pseudónimo Francisco Nebro, no anho de 2000. Fui l sou primeiro librito de puemas an lhéngua mirandesa i chama-se Cebadeiros. Ye talbeç de ls puemas mais traduzidos i mais divulgados de la lhéngua mirandesa. Chama-se Dues Lhénguas. I diç assi: Ando banhos a filo cula lhéngua trocida, pa la obriar a salir de l sou camino i tener de pensar antes de dezir las palabras ciertas. Ua lhéngua naciu-me an merendas, builan fuontes i rieiras. Outra ye spoijo de muitas batalhas. Agora tengo dues lhénguas cumigo i yá nun passo sin dambas as dues. Stou siempre a trocar de lhéngua meio amido, cumo se fura un caso de bigamie. Ua sabe cousas que la outra nun conhece. Rien-se ua de la outra fazendo caçoada i a las bezes anrábien-se. Afura esso, dan-se tan bien que sonho nas dues al mesmo tiempo. Hai dies an que quiero falar ua i sal-me la outra. Hai dies an que quedo cun ua deilhas tan amarfanhada que se nun la falar, arrebento. Hai dies an que se me agramatan ua cula outra i apuis bótan-se a correr a ber quien chega primeiro. I muita bez acában por salir ancatrapelhadas ua a la outra i a mi dá-me la risa. Hai dies an que quedo todo rebelgado culas palabras por dezir i ancarrapito-me neilhas cumo ua scalada. I deixo-las bolar cumo música, cul miedo que s'anferrujen las cuordas que las sáben tocar. Hai dies an que quiero traduzir ua pula outra, mas las palabras scónden-se-me i passo muito tiempo atrás deilhas. Antre eilhas debíden l miu mundo i quando pássan la fronteira sienten-se meio perdidas i fártan-se de roubar palabras ua a la outra. Ambas as dues pénsan, mas hai partes de l coraçon an que ua deilhas nun cunsigue antrar. I quando s'achega a la puorta, pou l sangre a golsear de las palabras. Cada ua fui professora de la outra. L mirandés naciu primeiro. You afize-me a drumir arrolhado puls sous sonidos. I ansinou l portués a falar, guiando-le la boç. L portués naciu na punta de ls dedos i ansinou l mirandés a screbir, porque este nunca tubo scuola para donde ir. Tengo dues lhénguas cumigo, dues lhénguas que me fazírun, i yá nun passo, nin sou you sin dambas as dues.